Dir Dammen, Dir Hären, mäin Numm ass Thomas Koenig, ech sinn Philosproff zu Iechternach am Lycée an an dësem Video féieren ech Iech an, bon, Dir gesitt, et steet schonn do, an d'Arberen an der Prädikatelogik, dat heescht d'Méthode des arbres en logique des prédicats. Dat sëtzt natierlech och mol viraus, dass Der déi einfach Arbere kënnt, dat heescht d'Propositionallogik, dat wat Der normalerweis am Ufank vum Schouljoer gesinn hutt. Ech sëtzen dat emol viraus, Dir musst wëssen, wéi déi ginn, dat heescht. Wann der déi Regel komplett vergiess hutt, gitt eng Kéier nokucken an schafft iech nach eng Kéier eran. Dat hält zwou Minutten, dir wäert gesinn, et ass direkt erëm do. Bon, dir gesitt hei, wat sinn Arberen an der Prädikatorlogik. Dat ass vum Prinzip hier genau dat selwecht, just dass e bësse méi Text ass wéinst de Quantificateuren. Déi Regelen, déi mer bäi deenen aneren Arbere gesinn haten, déi gëllen. Op déi ginn ech och elo net méi an. Dat eenzegt, wat hei nach ass, ass, Dir gesitt, et sinn, bon, ech hunn elo emol hei esou geschriwwen, zweeanenhallwen neie Schrëtt do. Mir kënnen elo net einfach lassleeën a berechnen, ob de Raisonnement gülteg ass oder net. Dat heescht, en Arbre maache wéi virdrun. Mir mussen dräi Saachen hei maachen. Mir mussen transforméieren, da musse mer spezialiséieren an dann eréischt kënnen mer dat maachen, eben d'Verifikatioun, dat, wat mer fréier eben einfach Berechne vum Arbre genannt hunn. Oder verhale ech dat elo esou, ech wäert dat éischter esou nennen, fir d'éischt botze mer, dann sëtze mer d'Individue fest an dann ass et Business as usual. Botzen, dat heescht am Fong, dat gesi mer och wa mer d'Exercicen herno nach kucken, ganz einfach, Dir kritt Ären Enoncé an am Enoncé hutt Dir vläicht Zeilen, wou Der méi wéi ee Quantificateur dran hutt, vläicht, wat weess ech, zwou Existentiellen oder zwou Universellen oder dat eent an dat anert. Déi Zeilen musst Der botzen an deem Sënn, dass Der se musst kleng maachen. Et däerf herno keng Zeil méi do si wou méi wéi eng, wou méi wéi ee Quantificateur dran ass. An Dir däerft keng Zeil hu wou en niéierte Quantificateur dran ass. Dat heescht, mir mussen am Ufank, wéi gesot, dann e bësse botzen. Wa mer dat gemaach hunn, da musse mer d'Individue festleeën. Wat dat bedeit, erklären ech och gläich. A wa mer dat gemaach hunn, da kënne mer normal, wéi fréier, ganz einfach rechnen. Kuckt, fir et elo e bësse méi einfach ze maachen, dat heiten ass e Beispill, do kann ee soen, dat ass nach aus der Propositionallogik. An da gesitt Der direkt, dee Raisonnement do stëmmt, do musst Der keen Arbre maachen. Éischte Saz, Du léiers. Dat heescht, mir ginn einfach dovun aus, dat stëmmt. An der Logik ass dat jo esou, wann e Saz do steet, stëmmt en u sech. Dat heescht, mir wëssen, du léiers. Mir wëssen och, wann s de léiers, packs de den Examen. Also kënne mer dorauser deduzéieren, drëtt Zeil, du packs den Examen. An ech mengen, dat doten, Dir erkennt alleguerten direkt, dat ass e Modus ponens, dat muss stëmmen, virausgesat, Mir sinn natierlech am logesche Beräich hei. Ech weess net, ob Der léiert. Ech weess och net, ob et elo esou einfach ass, dass et duergeet ze léieren, fir en Examen ze packen. Vläicht huet een e schlechten Dag, vläicht ass den Examen onméiglech schwéier oder wat weess ech. Dat heescht, erëm eng Kéier, mir sinn hei am Beräich vun der Logik. Bon, wann Der d'Transkriptioun maacht, éischtens P, zweetens P implique Q, drëttens donc Q, also Modus ponens, hat ech scho gesot, kennt Der nach, Dir wësst, dass dat dote stëmmt, kee Problem. Mee. Wat ass an dësem Fall, wann Der elo bemol an der Prädikatologik sidd? Kuckt, wann Der do an der éischter Zeil stoen hutt, all X huet d'Prädikat P, fir all meng Xe gëllt, dass se léieren, oder all Mënsch léiert. An der zweeter Zeil steet dann, dass fir all meng Xe gëllt, dass wa se léieren, dass se dann den Exame packen. An an der drëtter Zeil steet dann, dass dat fir all X gëllt, dass se den Examen packen. Kléngt och relativ. Einfach. An et kléngt och relativ evident, dass dat dote stëmmt. Wann Der wëllt, kënnt Der jo mol den Arbre maachen an da kënnt Der kucke goen, ob dat dote stëmmt oder net. Well et gesäit mol esou aus, dass dat dote stëmmt. A wa mer dann Arbre maacht, jo okay, Dir wäert herno effektiv erauskréien, dass den Arbre Widderspréch kritt, dass deen dote Raisonnement muss stëmmen. Mee bon, dat do ass en ultra einfachen Exercice. Ech huelen elo mol einfach deen aus dem Buch, deen aller alleréischten Aféierungsexercice. Wéi gesäit et dann hei aus? Il existe x P de x, an net, passt op, hei an der éischter Zeil hutt der keng Universell méi, Dir hutt eng Existentiell. Et gëtt Xen, déi léieren, net all X léiert. Fir all X gëllt, wa se léieren, da packen se den Examen. An et gëtt Xen, déi packen den Examen. De Problem ass elo, jo, wat ass da elo mat Iech? Gehéiert Dir zu den Xen, déi léieren, oder gehéiert Dir zu den Xen, déi net léieren? A wéi ass dat hei mat der leschter Zeil? Gehéiert Dir zu deenen Xen, déi den Exame packen oder net? An da gëtt et interessant, well da musse mer eis d'Fro stellen, Okay, wat bedeit dat dote elo? Gehéiert Dir zu den Xen, déi léieren? an den Examen awer net packen, trotz dem zweete Saz? Oder gehéiert Dir zu deenen Xen, déi den Exame packen an net geléiert hunn? Da faalt Der hei guer net an de Raisonnement dran. An dofir muss mer eben Individue festleeë goen. Wann ech elo hei vum X schwätzen, weess ech jo net genau, vu wiem ech schwätzen. Wann ech awer elo ufänken hei mat konkreten Individuen an domat, komm mir huelen einfach e Beispill, hei an der éischter Zeil setze mer einfach de Jempi an, am ganzen Exercice. An der éischter Zeil steet dann, de Jempi léiert, an der zweeter Zeil steet, de Jempi, wann e léiert, da packt en den Examen, also packt de Jempi den Examen. An da si mer erëm quasi an der selwechter Situatioun wéi an der Propositionallogik, mir wëssen, dass dee Raisonnement stëmmt. Bon, wéi gesot, dat heiten ass elo deen éischten Aféierungsexercice, deen ass relativ einfach. Déi aner Exercicen, déi herno kommen, déi sinn e bësse méi komplizéiert. Dofir nach eng Kéier, ech féieren Iech elo an an déi Exercicen, déi am Buch do sinn. Da maache mer herno nach an engem anere Video nach e puer Exercicen einfach esou. Mee denkt drun, fir d'éischt transforméiere mer, also mir botzen, da spezialiséiere mer, dat ass hei d'Individue festleeën, zum Beispill do, wéi ech dat virdru mam Jempi gemaach hunn, an da verifiéiere mer. Dat hunn ech elo an dësem Video nach guer net gemaach, mee. Ech mengen mir maachen elo einfach Exercicen an dann geet dat schon. Voilà, hei hutt der dann den éischten Exercice aus ärem Buch. Dir gesitt déi éischt Zeil Il existe x, P de x, déi zweet Zeil Pour tout x, P de x implique Q de x. An dat wat mer maache wéi bei all normalem Arbre ass, mir schreiwen d'Konklusioun ënnert eis Prämissen a mir niéiere se, wat ech hei scho gemaach hunn. Wann Dir Iech erënnert, an der PowerPoint virdrun hate mer keng Negatioun um Il existe x, Q de x. Dat ass normal, dat ass den Enoncé. An dat, wat mir hei maachen, ass en Arbre, dat heescht, mir niéieren d'Konklusioun, wa mer d'Prämissen ofgeschriwwen hunn. Okay, elo hat ech Iech gesot, mir mussen éischtens mol botzen. An dësem Fall hunn ech an der éischter Zeil eng eenzeg, een eenzege Quantificateur, dat heescht, do muss ech näischt botzen. An der zweeter Zeil een eenzege Quantificateur, do muss ech och net botzen. An an der drëtter Zeil hei gesinn ech, do hunn ech e Quantificateur, deen niéiert ass. Dat geet leider net. Dat heescht, do muss ech dann eppes maachen. Dat heescht, fir elo faarflech kohärent ze bleiwen, huelen ech da elo mol rout, ech markéiere meng Zeil. Sou, éischtens, Dir erënnert Iech, ech hat dat schonn erkläert, warscheinlech huet Äre Proff Iech dat och schonn erkläert, wéi ech d'Prädikatologik agefouert hat. Dat ass an engem anere Video, wann Der net sécher sidd, gitt dee kucken an da kommt Der zréck. Mee wéi verännere mer déi Saachen, wa mer eng Negatioun ewechhuele vun engem Quantificateur? Wat passéiert? Éischtens, de Quantificateur kritt eng Negatioun bäi, dat heescht eng duebel Negatioun, oder konkret déi Negatioun, déi do ass, vum Quantificateur verschwënnt, an dat, wat hannendru stécht, steet, gëtt niéiert. An dësem Fall also Q de x kritt eng Negatioun an déi ganz Zeil kritt keng. Voilà, a ganz wichteg, denkt drun, och an den Examen an an d'Prüfung Ären Geodräieck matzebréngen, dat gesäit einfach besser aus. Gutt, ech hunn déi heiten Zeil gemaach, déi kann ech also elo ignoréieren. Ech hunn an dëser Zeil hei elo ee Quantificateur, deen net niéiert ass. Dat heescht, ech sinn u sech fäerdeg mat Botzen. Ech hu keng Zeil méi, an där ech nach iergendwéi e Quantificateur duebel hätt, also méi wéi ee Quantificateur hätt oder iergendwéi en niéierte Quantificateur. Ech ka elo eriwwergoen zum zweete Schrëtt. Nämlech d'Individue festleeën. Bon, wat muss ech do maachen? Et gëtt esou eppes, dat ass ganz wichteg, Dir fänkt ëmmer, ëmmer, ëmmer mat den Existenziellen un an da gitt Der eriwwer un d'Universelle. Wa wann ech eng Existenziell huelen, kuckt zum Beispill elo hei an der éischter, an der ieweschter Zeil hunn ech en Il existe P de x. Wann ech dat spezialiséiere ganz konkret, wat geschitt? Dat do. Ech brauch de Quantificateur net méi. Ech schwätzen an dësem Fall vum A, dat heescht iergendeng Persoun, wann Der wëllt, wou de Virnumm mat A géif ufänken. An dann den X hunn ech ersat duerch ee konkreten Individuum. An da kann ech weiderfueren. Wann ech elo nach eng Existentiell hätt, da misst ech fir déi de Buschtaf B huelen. A wann ech dann nach eng hätt, da misst ech fir déi de Buschtaf C huelen. A wann Der herno Är Exercicen an Ärem Buch kuckt, do steet heiansdo dobäi existentiel multiple, dat heescht an deem an deem Exercice kënnt et vir, dass Der méi wéi ee klenge Buschtaf musst hunn. Am Examen kritt Der dat natierlech net gesot, mee an, jo, dem Buch steet dat dobäi, fir dass Der net all Kees musst siche goen. Hei ass dat elo méi einfach oder manner einfach, den Exercice. Wat Der da maacht, ass, wann Der fäerdeg sidd mat den Existentiellen, wéi mir hei elo, fuert Der viru mat den Universellen. An de Virdeel vun den Universellen ass, dat gëllt fir all meng Xen. Dat heescht, ech muss net fir all Universell e weidere Buschtaf huelen, ech ka mat deene Buschtawe weiderfueren, déi schonn do sinn. Dat heescht, wann ech elo hei déi zweet Zeil huelen, do muss ech elo net dohinner goen an da schreiwe P de B implique Q de B, da géif ech och nimools Widderspréch kréien. Dat, wat ech hei maachen, ass ganz einfach, Ech huelen déi zweet Zeil, schreiwe se drënner. ouni de Quantificateur, mat deene Buschtawen, déi schonn am Spill sinn, an dësem Fall eben dem klengen a. Also P de A implique Q de A. An da wat stellt Der fest? Dir hutt hei nach déi lescht Zeil, déi nach net benotzt gouf, déi nach net festgeluecht gouf, individuell wann Der wëllt. Dat heescht, mir maachen dat och nach an da kréie mer eben non Q de A. Voilà, nu hu mer alles festgeluecht. Da misste mer just nach hei drëttens dobäi maachen, dass dat geschitt ass. Also nach eng Kéier, wat ass bis elo geschitt? Ech hunn hei am Ufank, éischte Schrëtt, gebotzt, do krut ech dat heiten dobäi eraus. Dann, zweete Schrëtt, wat hunn ech da gemaach? Ech hu spezialiséiert, ech hunn hei agesat an ech hunn hei agesat an ech hu vergiess, dass ech mech giert hunn. Hei ass drëttens an dann ass déi lescht Zeil hei véiertens. Passt op déi Dommheeten op, dat si Klengegkeeten, mee wie weess, kann iech vläicht e Punkt kaschten, vläicht verlaaft der iech, dass besser dir mierkt dat wann der am Gaang sidd den Exercice ze maachen, wéi nodeems der et ofginn hutt. Voilà, a wat elo bleift ass eben dat heiten. Dat ass d'Resultat, wann Der wëllt, jo, wat eriwwer, wat iwwreg bliwwen ass. Bon, hei gesitt Der jo schonn, P, P implique Q, non Q. Dat ass wéi gehabt, dat ass scho bal Prädikat, e Propositionallogik, also déi einfach Logik, déi mer am Ufank vum Joer gesinn haten. Ech maache mol einfach. A wann ech Iech soen, ech maache mol einfach, ech hunn am Fong just nach eng eenzeg Zeil, déi ech ka benotzen, dat ass P impli, P de A implique Q de A, also Fënneftens, wat kréien ech dann? Dir erënnert Iech vläicht, P implique Q, wann et richteg ass, gëtt gespléckt. Lénks kritt Der net P a riets kritt Der Q. Also lénks non P de A a riets Q de A. An da war et dat. Dann hunn ech alles geschriwwen, wat ech schreiwe konnt. Da muss ech just nach kucke goen. Dir gesitt hei, hei steet, dass P de A falsch ass. A wann ech hei eropfueren, hei steet, dass P de A richteg ass. Dat ass e Widdersproch. An dat wat der och nach hutt, hei riets steet, dass Q de A stëmmt, an hei steet awer, dass Q de A falsch ass. Dat ass och e Widdersproch. Also hei mat hei ass e Widdersproch, da maachen ech do och mäin X. An da ganz wichteg, Dir musst nach drënner schreiwen, ob de Raisonnement stëmmt oder net. Dat ass jo dat, wat Der gefrot kritt eigentlech. Dat misst an der Fro stoen. Fann eraus, ob mäi Raisonnement valide ass oder net. Dat heescht an dësem Fall Raisonnement valide an Dir sidd fäerdeg mam Exercice. Sou, an dat wat elo hei sou schéin faarweg ausgesäit, dir gesitt schwaarz, blo, rout a gréng a mof oder pink, wéi och ëmmer, dat kënnt der maachen, wann der wëllt, mee dat sollt der eigentlech net maachen. Dat heescht, maacht et ganz einfach, ech hunn dat elo esou opgedeelt, fir dass dir déi 3 eenzel Etappen, spezialiséieren, transforméieren, modeliséieren an esou weider a sou fort, fir dass der déi kënnt erkennen, mee am Idealfall maacht der dat eben net. Dat heescht, Dir huelt Är normal Tënt, net de Crayon, mee eng normal Tënt, an Dir leet lass. An Dir gesitt hei am Exercice, ech hu lo de Geodräieck hei op mengem iPad benotzt, mee an der Prüfung däerft Der och ganz gären e Lineal huelen oder Geodräieck, fir dass Är Strécher net wéi komm leck mer ausgesinn. Voilà, hei hu mer dann den zweeten Exercice op der Säit 148, wann Der wëllt d'Léisung matkucken. Deen heiten Exercice weist eis am Fong erëm eng Kéier genau dat selwecht wéi den Exercice virdrun, just dass e puer Buschtawe méi do sinn. Wann Der elo kuckt, mir si bäi dem éischte Schrëtt, Transforméieren oder eben d'Botzen. Dir hutt hei eng Zeil mat engem Quantificateur, déi zweet Zeil huet just ee Quantificateur, déi drëtt Zeil huet der zwee. Hei d'Existentiell an hei d'Universell. Déi véiert Zeil hei ass erëm nëmmen ee Quantificateur an Dir gesitt, Dir hutt hei eng Zeil mat engem niéierte Quantificateur. Dat muss gebotzt ginn. Dat heescht, mir fänken einfach u mat botzen. Wann ech dat esou däerf formuléieren. Ech fänken einfach un hei mat der ënneschter Zeil. Et ass am Fong egal, wéi eng Zeil mer als éischt hunn oder als lescht. Wéi bei all Arbre ass d'Reihenfolg relativ egal. Ech fänke elo einfach u mat der Konklusioun. Maja, wat hat ech beim Exercice virdru gesot? De Quantificateur gëtt geännert. Dann kënn eng Negatioun op dat Ganzt, ass jo schonn do, d'duebel Negatioun verschwënnt, an op de Crochet. Voilà, also pour tout x, bdx implique adx ass niéiert. An da maachen ech mäin Häkchen an da stellen ech fest, ech hunn hei nach meng Zeil 2, déi ech och muss maachen. Do sinn zwee Quantificateuren, dat ass elo u sech wéi fréier an engem ganz normalen Arbre. P, E, Q, an dësem Fall hei hutt Der jo den E, Dir erënnert Iech, P, E, Q, dat gëtt ënnertenee geschriwwen, P a Q. Maja, dat heescht, wat ech hei maachen, ass genau dat selwecht. Dat, wat hei lénks ass, schreiwen ech of an dat doten schreiwen ech einfach drënner a fäerdeg. Voilà, il existe x, Rx et Edx an dann drënner eben dat, wat riets steet, pour tout x, non CDx implique non Edx. Voilà, steet elo do an da maachen ech mäin Häkchen. An dann sinn ech och domat duerch. Dat eenzegt wat elo bleift ass d'Individue festleeën. Ech hu lo gebotzt, ech hu keng Zeil méi wou iergendwéi zwee Quantificateuren dra wären oder en jéierte Quantificateur. Dat heescht an anere Wierder, ech kann elo botze goen. Quatsch, hunn ech elo grad. Ech kann elo meng Individue festleeë goen, dat heescht modelliséieren, wann der wëllt. An Dir erënnert Iech vläicht, ech hat Iech jo gesot, Dir sollt mat den Existentiellen ufänken. De Problem ass, hei an där Zeil hunn ech eng Existentiell, déi Zeil hei, do steet zwar eng, mee déi Zeil hunn ech scho benotzt, déi ignoréieren ech. Hei hunn ech par contre awer nach eng Existentiell. Dat heescht, ech hunn hei zwou Existentiellen. Elo ass dann d'Fro, Wat maachen ech? Zwou Existentiellen heescht, ech hunn herno zwee kleng Buschtawen. Ech fänke lo mol hei un mat där heiten Zeil. Ech analyséieren déi elo als drëtt. Also, da schreiwen ech einfach drënner dat, wat do steet, ouni de Quantificateur a mat Buschtawen. Dat heescht, amplaz vun il existe x, c de x et non b de x kréien ech dann c de a et non b de a. Bon, souwäit esou gutt. De Problem ass awer, elo hunn ech hei eng Zeil, wou ech och eng Existentiell hunn, an de klengen a hunn ech scho benotzt. Dat heescht hei véiertens, wat geschitt dann? Ech huelen de klenge b. Ech hunn de klengen a scho benotzt an vue dass il existe sech op bestëmmten xen betrefft an net op alleguerten d'xen, muss ech do e bëssen aschränken. Dat heescht, ech muss elo hei de klenge b huelen. Dat heescht, ech kréien a de b et e de b. Sou, dat wär gemaach. A lo kënnt dee lästegen Deel, well ech hunn all meng Universellen, dat heescht déi iewescht Zeil hei, déi Zeil drënner, dann déi heiten Zeil an déi heiten Zeil. Fir déi muss ech genau dat selwecht maachen. Ech muss déi Zeile lo ouni de Quantificateur drënner schreiwen, mat deene Buschtawen, déi schonn am Spill sinn, dat heescht eng Kéier mat A an eng Kéier mat B. An dat ass am Fong den Haaptproblem, firwat Prädikaten, Arberen, Nerven. Et ass vill Text, et gesäit fuerchtbar komplizéiert aus, well et ass, wéi gesot, Dir hutt e ganze Bësch, dee verstoppt gëtt duerch déi eenzel Beem, mee Dir wäert gesinn, et ass guer net komplizéiert. Dofir, ech maache lo mol einfach. An erëm eng Kéier, et ass egal, ob Der uewen ufänkt, ënnen ufänkt, komplett egal, fänkt einfach uewen un, schreift einfach déi éischt Zeil, déi zweet, déi drëtt, ëmmer vun uewen no ënnen, dann vergiesst der keng Zeil, mee et ass irrelevant. Also déi iewescht Zeil hei, fënneftens, dat gëtt dann a de x implique b de x, maja da kréien ech a de a implique b de a, an well et esou schéin ass, a de b implique b de b. Voilà, dat wär dat. Heekchen an dann sechstens hei non A de A implique non C de A. Ech maan en Heekchen einfach, da muss ech net ëmmer scrollen. Also non A de A implique non C de A an dat selwecht non A de B implique non C de B. Voilà, wonnerprächteg. Dat wär dat. Dann hunn ech, Dir gesitt se hei uewen, hei déi Zeil, déi muss ech nach maachen. Dat ass da siwentens. Maja, dat gëtt B de A implique A de A an B de B implique A de B. An natierlech d'Negatiounen däerf een net vergiessen. Sou, perfekt riicht, natierlech op der Hand gemaach. An da bleift just elo nach hei déi heiten Zeil, dat ass dann aachtens, C de A nié implique E de A nié. C de A nié implique E de A nié an C de B nié implique E de B nié. Voilà. Häkche maachen a mir stelle mat Freed fest, dass mer fäerdeg si mat der zweeter Etapp, mat den Individue festleeën oder eebe mat der Modellisatioun. Dat, wat ech elo nach muss maachen, ass ganz normal mäin Arbre. Dat heescht, alles, wat ech hei uewen hei hunn, wat schwaarz ass oder wat rout ass, dat hunn ech schonn alles benotzt. Do brauch ech mech elo eigentlech guer net méi drëms ze këmmeren. Dat, wat ech elo nach hunn, ass eebe just hei alles, wat ech hei am Bloen hunn. Dat heescht, jo, do maan ech wéi gehabt mat mengem ganz normalen Arbre. A wat elo wichteg ass, kuckt zum Beispill, wann Der elo déi heiten Zeil huelt, Dir wësst jo, bei den Arbrë fänkt e u mat deenen Zeilen, déi net gespléckt ginn. Dës Zeil gëtt net gespléckt, dës Zeil gëtt net gespléckt, hei géif gespléckt ginn, do géif gespléckt ginn, do géif gespléckt ginn. Gëtt gespléckt, net gespléckt, net gespléckt, gëtt gespléckt an déi ënnescht géif och gespléckt ginn. Wann Dir Iech elo. well der kee Plang hutt, wéi der dat sollt maachen, einfach wëllt doduerch kämpfen, dat wär blöd. Dat, wat hei méi sënnvoll ass, ass, Dir fänkt u mat de klengen Aen an da geet Der eriwwer op déi kleng B'en, well Dir kritt ni e Widdersproch tëschent engem A an engem B, dat si jo verschidden Individuen. Dat heescht, et huet guer kee Wäert, dës Zeil ze maachen, dann déi heiten, dann déi doten, dann déi doten. Herno hutt Der extrem vill Text do stoen an et wäert net opgoen, well keng Widderspréch kommen. Dat heescht, Dir hutt vill, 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 vill ze vill Aarbecht Iech gemaach fir näischt. Dat heescht. Ech ginn einfach mol lass bei de klengen Aen. Kuckt hei, wann ech déi iewescht Zeil hei huelen, C de A an net B de A, ech hunn déi als néngt, maja, da schreiwen ech do drënner C de A an net B de A. Dann ass dat gemaach. Dann kucke mer mol, mir hunn hei zwou Zeile méi wäit. Kuckt, wann Der déi doten Zeil auserneen huelt, da kritt Der lénks net A vun A a riets kritt Der B vun A an dat wär e Widdersproch schonn hei mat net B da. Dat géif direkt zougoen. Dat heescht hei, dës Zeil huelen ech als next, net well ech elo iergendwéi méi clever wär wéi soss iergendeppes oder esou, mee einfach well ech gekuckt hunn. Déi Zeil hei, déi gëtt zwar gespléckt, mee et geet direkt schonn eng Branche zou. Schreiwe mer einfach mol d'Resultat hei ënnendrënner. Also lénks non A de A a riets B de A. A wat stellen ech fest? Hei steet, dass B de A stëmmt, hei steet, dass B de A falsch ass. Dat ass e Widdersproch. An dofir geet déi dote Branche zou. Dat heescht, ech hunn Just nach eng Branche hei. Voilà, elo ass dann d'Fro, wéi eng Zeilen hunn ech als next. Wann Der elo kucke gitt, Dir hutt hei stoen, Dir hutt hei stoen, hei A de A ass falsch. Also, wéi eng Zeil hunn ech elo? Hei steet, wann A de A falsch ass, dann ass C de A och falsch. Wann ech déi heiten Zeil huelen, da gëtt gespléckt, lénks kréien ech einfach A de A, wat am Widdersproch wär heimat, an riets hätt ech non C de A, wat am Widdersproch hätt wär Domat. Dat heescht, mir maachen dat elo mol. Dat heescht hei lénks non A de A implique C de A. Dir gesitt hei, dat gëtt gespléckt. Lénks kréien ech dann A de A stoen a riets kréien ech non C de A, well Dir erënnert Iech, bäi enger Implikatioun, dat wat lénks ass, wann d'Implikatioun stëmmt, dat wat lénks ass, dat gëtt niéiert, dat wat riets ass, mat deem geschitt näischt. Also hunn ech dann hei stoen A de A. Riets hunn ech non CDA stoen an dann gesinn ech ADA ass e Widdersproch zu non ADA. Dat heescht déi Branche geet zou an déi Branche riets déi geet och zou, well hei hei steet dass CDA stëmmt a wann der kucke gitt, hei steet dass CDA falsch ass, dat ass am Widdersproch. A wat stelle mer fest? Dës hunn ech net, dës, dës, dës an dës hunn ech net benotzt. Dat heescht dat war vill Text deen ech fir näischt dohinner geschriwwen hunn an trotzdeem sinn ech erauskomm. Ech muss just nach dohinner schreiwen, dass de Raisonnement valide ass, well all meng Branchen zou sinn, a fäerdeg ass de Lack. Sou, an hei hu mer dann den drëtten Exercice. An wat stelle mer hei am drëtten Exercice fest? Deen ass lo scho lästeg. Deen heiten Exercice, bon, ech verroden Iech direkt, deen ass net valid. An Dir hutt hei och erëm eng Kéier verschidde Quantificateuren an dat, wat ganz rar ass, Dir hutt hei och schonn konkret Individuen am Enoncé. Dat kënnt wierklech net oft vir. Bon, wat gesi mer hei? Éischt Zeil, zwee Quantificateuren, il existe hei, pour tous do. Déi doten Zeil hei ass zwar just ee Quantificateur, mee deen ass an der selwechter Zeil wéi hei ZDA. Dat ass, kënne mer behandelen, wéi wann de Quantificateur vun dat misste mer auserneenhuelen. Mir kënnen elo net einfach do il existe LDX. Spezialis also Individuen abaue goen. Mir mussen déi Zeil auserneenhuelen an déi lescht Zeil, déi ass niéiert. Dat heescht, mir mussen do leider Gottes och drugoen. Sou, wéi dass ech dat dote elo zweemol mat Faarf gemaach hunn a mer schonn einermoosse prett sinn, géif ech soen, maan ech dat doten einfach alles schwaarz. Also, ech fänken u mat der Konklusioun. Déi ass niéiert. Dat heescht, de Quantificateur gëtt geännert an d'Klammer oder de Crochet hannendrun gëtt niéiert. Q de x implique Z de A. Sou, da maache mer eisen Häkchen. Dann, wat ech als next hunn, ass déi iewescht Zeil. Zweetens, hei gesinn ech, hei ass eng Saach, déi implizéiert eng aner Saach. Dir erënnert Iech, vum Gesetz hier huelt einfach är ganz normal Arbre-Reegelen, P implique Q, dat gëtt. Gespléckt, lénks kritt der net P, riets kritt der Q an dat war et. Bon, hei hu mer e bësse méi komplizéiert Buschtawen, déi mer musse benotzen, dofir. A mir hunn e Geodräieck, dofir maache mer et elo esou, dat wat lénks kënnt hei pour tout x, Q de x gëtt niéiert. A riets kënnt il existe x. L de x an voilà, Häkchen, de Brouillon maache mer ewech a wat stellen ech fest, ech hunn hei, juhu, eng nei Zeil produzéiert, déi niéiert ass. Dat heescht, ech muss déi och verschaffen. Dat wär dann drëttens genau déi selwecht Prozedur, dat gëtt il existe x non q de x an da wär dat erleedegt. Jo, gutt, elo hunn ech dann zwou Branchen, déi op sinn, an ech hunn hei nach déi hei Zeil ze maachen. An dat doten, Dir gesitt och eng Implikatioun, da gëtt erëm gespléckt. Dat heescht, elo gëtt et enk um Blat. Also dann, véiertens, sou, ech hu bref meng Branchen, véiertens, il existe x, L de x. Natierlech zweemol niéiert. Well et esou schéin ass, Dir gesitt direkt, Dir hutt elo eng Zeil do stoen mat engem Quantificateur, deen niéiert ass, déi musse mer dann nach eng Kéier beschaffen. A riets kënnt Z vun A. Sou, a wat elo e bësse méi subtil ass, hei gesitt Der, hei steet, dass et Xe gëtt, ah pardon, dass et falsch ass, dass et Xe gëtt, déi L sinn, an hei steet et, dass et der gëtt. Dat heescht, hei steet, et gëtt Xen, déi sinn L. Lëtzebuerger zum Beispill, hei steet, et gëtt keng Xen, déi al sinn, dat heescht, et géif keng Lëtzebuerger ginn. Dat heescht, u sech ass dat e Widdersproch. Dat heescht, u sech hu mer eng Branche, déi zou ass, a mir hunn hei, Dir gesitt, awer nach eng Zeil, déi niéiert ass. Déi musse mer dann och verschaffen. Dat wär dann fënneftens. Bon, ech gesinn, dat fänkt u komplizéiert ze ginn. Dofir maache mer dat elo faarweg. Also fënneftens kréien ech. Pour tout x non L de x. Häkchen an fäerdeg mat der éischter Etapp. Lo hunn ech am Fong keng eng Zeil méi, wann der ären Exercice kuckt, all déi Zeilen wou eppes esou hei eng Nummer hannendru steet, déi si benotzt, déi kann ech schonn ignoréieren, déi hunn ech scho verschafft. Dat heescht déi hei Zeil hunn ech nach net benotzt, déi zum Beispill och nach net. Déi och nach net, mee déi heiten hei, déi ass benotzt, oder déi hei. Ech hu lo keng Zeil méi, wou e Quantificateur dran liéiert wär oder wou méi wéi ee Quantificateur dra wär. Dat heescht, ech kann elo eigentlech lassleeën. De Problem ass elo deen heiten, Ech hunn awer schonn hei de klengen a, deen am Spill ass, an ech muss mat den Existentielle lassleeën. Dat heescht, ech hunn hei eng Existentielle, ech hunn do eng Existentielle a soss hunn ech nach keng Existentielle. Gutt, wat maachen ech dann? Ech huelen déi heiten Zeil als sechst an ech wäert déi doten herno als siwent huelen. Jo, déi sechst Zeil muss ech ënnert all Branche schreiwen, déi ënnendrënner op ass. Dat heescht hei eemol, zweemol, dräimol. Déi muss ech also dräimol dohinner schreiwen. Vue dass ech elo awer schonn de Buschtaf A am Ëmlaf hunn, muss ech dann fir den X, deen ech elo hei hunn, de B huelen. Dofir kréien ech dann. Voilà, 3 mol Q de B implique Z de A niéiert. Schéin, ne? Bon, dann bleift awer hei nach just den Häkchen ze maachen an déi Zeil hei wou 7 ass, déi muss ech dann och maachen. Komm ech maachen den Häkchen, dann hu mer deen herno net vergiess. Déi maachen ech zum Beispill elo hei eng Kéier hei drënner an eng Kéier do drënner an Dir gesitt ëmmer de Branchen no erofgoen, net no hei eriwwer goen, hei kënnt dat net méi hin. Dat heescht. Da kréien ech nach déi zwou Branchen, déi ënnen drënner op sinn, vue dass de B schonn am Ëmlaf ass. Q de C. Niéiert, niéiert. Schéin. A wat bleift elo nach? Hei, hei hunn ech nach eng Existentielle. Dir gesitt, et ass wichteg, a hei ass et och e bësse komplizéiert, et ass wichteg, dass Der Iwwersiicht behaalt. Dat heescht, huelt Iech genuch Plaz, fir en Exercice ze maachen. Deen heiten hat ech och scho bal iwwersinn. Well, bon, den iPad ass zwar breet, mee iergendwéi d'Blat rotéiert net mat, wat e bësse méi doof ass. Dat heescht, hei gëtt dann aachtens, maja, il existe x, L de x, den A ass schonn am Ëmlaf, den B ass schonn am Ëmlaf, den C ass am Ëmlaf. Dat eenzegt, wat elo ass, ass, dass Der elo géift soen, okay, dann huelen ech den D. Richteg. De Problem ass, den C ass awer nach net an dëser Branche am Ëmlaf. Dat heescht, aus Reflex, wann Der elo den D huelt, Ech kann domat liewen. Wat se am Buch awer maachen ass, vue dass den C nach net an der rietser Branche am Ëmlaf ass, huelen se dann den C. Dofir hutt der hei dann och en C. Gutt. Maja, ça c'est fait. Sou, wat mer elo nach musse maachen, ass just déi heiten Zeil huelen. Dat ass dann néngtens. A vue dass ech 3 eenzel Buschtawen hunn, déi am Ëmlaf sinn, kréien ech dann hei L vun A niéiert L vu B. Niéiert an L vun C niéiert dohinner. Nett, ne? Bon. Wann der elo kuckt, déi zweet Etapp ass gemaach, elo si mer bei der drëtter Etapp, elo musse mer am Fong just nach eenzel Buschtawen asetze goen. Dat heescht, ech fueren hei weider zéngtens. Bon, dat heescht, ech maachen elo déi heiten Zeil, ech maachen se och hei eng Kéier an ech maachen se eng Kéier do. Ech maachen einfach alles mateneen. Wat geschitt dann? Dat ass eng Implikatioun, déi net niéiert ass. Dat heescht, den éischten Term ass richteg an den zweeten Term gëtt niéiert. An deem Moment stellen ech fest, bon, dat muss ech dann dräimol dohinner schreiwen, an da stellen ech fest, Z vun A niéiert mat Z vun A ass am Widdersproch, Z vun A niéiert mat Z vun A ass am Widdersproch. An hei riets, Z vun A niéiert ass am Widdersproch mat näischt. Hei ass kee Widdersproch ze fannen, hei net, hei net. Q de B ass och mat näischt am Widdersproch. Dat heescht, déi Branche geet net zou. Ech hunn alles gemaach, wat ech ze maachen hat, just meng Branche ass eben net zougaang. Dat heescht, mäi Raisonnement an dësem Fall ass net valid, well mindestens eng Branche opbliwwen ass. An Dir gesitt, wann Der dat heiten am Iwwerbléck kuckt, Dat ass e bësse kompriméiert fir et duerzestellen, bon besonnesch wann aus iPad-technesche Grënn d'Plaz e bësse limitéiert ass, mee vum Prinzip hier huelt Iech fir all esou Exercice, besonnesch an de Prüfungen, en neit Blat. Also wann der wann der doheem e bëssen übt, kënnt der gären e bëssen dat brouillonéieren, mee an der Prüfung an am Examen huelt Iech fir all Arbre En neit Blat. Wuelverstanen, an der Prädikatelogik, an der Propositionallogik misst een normalerweis zwee Arberen nieweneen op ee Blat kréien, wa se net ze vill komplizéiert sinn. Mee hei, deen heiten Exercice ass net besonnesch schwéier. En ass breet, mee en ass net wierklech schwéier, en ass net wierklech laang. Dat heescht, rechent domat, dass Der eppes vun där heite Längt kritt. Mir wäerte elo an engem anere Video der nach 3 kucken an dann hu mer den Tour, mengen ech, gemaach. Merci op alle Fall mol fir Är Opmierksamkeet. Ech hoffen, et huet Iech eppes bruecht. Wann Der nach Froen hutt, dann mellt Iech op podcast@lce.lu. Wuelverstane Froen zu de Videoen hei. Wann Der Logiksfroen hutt, da mellt Iech bei Ärem Proff. An dann soen ech Iech bis geschwënn.